Igsura, inihaw nga bangos. With inihaw nga taron and itlog na maalat with sausawan pa. Oh, kagana daw. Lunch break serye naman git, mga sangkay. Okay. Ayun bangos na inihaw. Wow. Oh, with itlog na maalat. Ay, kagana. Piyesta kami yan na didi. Sa opisina naman. Oh, ito yan na. Nakita niyo. Kagana sa to. Kagana la. Karasa. Marasa. Oh, yan. Inihaw nga taron. With butangan tuyo. Di kan may kamatis. Amang good nga. Boy ay namang kitsinitig dako la. Kagana. Taron Yeah, may patunga nga itlog na malat. Kagana siniyo bili. Sambangos. Sakto, amigo. Bunay pa pasigundahan. Bakam. Oh, yan na. Fast forward. Last an ulo. Paborito. Okay, ang paborito nga ulo, dulo. Sakto, busog, tiwas. Salamat.